Yılmaz bizim konuğumuz. Bugün bizlere horlama hakkında önemli bilgiler paylaşacak. Tanıyorsunuz Ferruh Bey, aslında bu horlamayı insanlara bu maskeyi attıracak kişi olarak görüyorum. Evet, yani artık öyle hale geldik yani horlama, apne. İnsanlar yavaş yavaş öğrendiler. Yani artık bir cihaz kullanmaya ihtiyaçları olmadan da horlama ve apne Bir şey tedavisi sorabilir miyim yapılabiliyor. sizden önce? Seyircilerimize sorsak kaç kişinin eşi acaba horluyor ya da kendisi horluyor desek? Horluyor musunuz hepiniz? Amanin. Ama ben de horluyorumdur herhalde, bilmiyorum da. Sen de horluyorsun. Genelde eşler herhalde. Evet. Yani. Ben de dedim ben hiç horlamıyorum dedim. Ondan sonra niye yalan söylüyorsun dedi. Dün açtı vallahi baktım ki kedi gibi böyle hırın horluyorum. İnandım en sonunda kendime. Evet, insanlar inanmak da istemiyorlar hocam. Evet. Eşin diyor ki mesela sabah, ya dün gece ne kadar horladım, ben hiç uyuyamadım. O da diyor yok canım, ben horlamam. Hiçbir zaman horlamam. Bir de kabul etmeyiz değil mi? Yani muayeneye geldikleri zaman yani mutlaka eşleri telefonlarına çekmiş halde geliyorlar zaten. Dinleyin İspat bakın diyorlar. diye. Diyorum ya tamam, o dinletme bana şimdi. O ya horluyor yani normal. Peki normal. daha çok kimlerde görüyoruz hocam bu horlamayı? Yani horlama çocuklarda görülüyor. Horlama büyüklerde görülüyor ama en çok da erkeklerde görülüyor. O birazcık da burun yapısıyla ilintili, boyun yapısıyla ilintili. Çünkü erkeklerin boynu daha kısa, bayanların boyunları biraz daha uzun. Apne ile ilgili olan kısımda erkekte çok sık görülüyor. Ama horlamada, ya apne zaten horlamanın bir ileri boyutu oluyor. Horlama bir noktada bir şeyin belirtisi. Şu anda çağın hastalığı denilen hastalık burun alerjileri. Burun alerjisi olan kişilerde akıntı miktarı arttığı için, ki sokaktan gelin sıradan bir 100 kişiyi getirin, 50 tanesine bakalım, 50 tanesinden fazlasında burun alerjisi vardır. Yani ya bu hava kirliliğine bağlı ya ozon tabakasının delinmesine bağlı. Ya da polenlere bağlı, zaman zaman. Mevsimsel olarak Evet. da. Neticede akıntı genizden aşağı aktığı zaman arkada birikme yapıyor. O sıvının sallanma sesi horlama. Yani genzinizden yapıyorsunuz. Bu genzin sallanma sesi oluyor. Çok güzel Aa, bu taklit çok ediyor. güzeldi. Yani bir Hocam ikinci... artık o kadar alışmış ki hocam. yani. Böyle şeyleri göre. Çok hoş. İzleyicimiz söyledi. Kedi gibi mırlamayla bunun arasında bir fark var mı? Hayır, şimdi ikinci bir horlama şekli de küçük dilin uzun olması, sarkık olması, yumuşak dokuların ağız içindeki, onların sallanması. Burundan rahat nefes alıyor, bir sorunu yok. Ama yumuşak dokuları gevşek, ağzından nefes aldığı zaman insan küçük dil ve yumuşak damağın sallanma sesi, o da bu genzden değil de direkt diye olan bir horlama şekli oluyor. Yani iki tip horlama oluyor. Birisi genizden, birisi küçük dil ve yumuşak damağın Peki hocam şey sallanmasıyla. nasıl oluyor? Evet. Hani kimileri de şöyle Yani o Yani nasıl o- oluyor yani hocam? o- O puf puflar ne hocam? o puf puflar kuvvetle muhtemel, yani genize, yani nefes borusuna rahat hava gidemediği için sıkıntı ya bağlı olarak Ha, meydana o puf geliyor. puflarda o sıkıntı. Evet. Öf diye. Kişi rahatsız oluyor mu? Hep bak, etrafındakiler rahatsız oluyor da hasta rahatsız. Kişi de uykuya geçeceği süreç içinde horlamasını duyabiliyor. Ama kişiyi esas rahatsız eden bir ileri formasyonu olan apne. Uykuda solunum durması. Uykuda Ve en tehlikelisi de bu Tabii galiba, ki. değil Yani mi? uykuda solunum durması rahatsız ediyor zaten. Yani yatağın içinde dönüp duruyor. Yani adamın apnesi olduğunu çarşafına bakarak anlayabilirsiniz. Yani yatağın içinde döner, yani nefes alamıyor çünkü. Solunumu duruyor, zorlanıyor. O puf puflar öyle oluyor. Bir de rahat uyuyamıyorlar tabii ki yani. Kendi seslerine zaman zaman kendileri Evet. de uyanmış oluyorlar. Ve sizin de dediğiniz gibi o apne sırasında Allah korusun durduğu zaman nefes kalple de ilgili müthiş bir Yani sorun şu anda yaşanıyor. Avrupa'da ve yavaş yavaş apnesi olan insanların ehliyetlerini geri alıyorlar. Çünkü apnesi olan kişiler sağlıklı uyku alamadıkları için gün içinde yorgun kalkıyorlar. Durdukları yerde uyukluyorlar. Araba kullandığını düşünün, bir anlık o dalmayla trafik kazası yapıyorlar. Onun Yapabiliyor. için apnesi bitene kadar Avrupa'da ehliyetleri geri almayı düşünüyorlar. Siz şu anda. muayenede neye bakıyorsunuz hocam? Anlamadım. Muayeneye gelen hastalarınızın nesine bakıyorsunuz? Şimdi bize gelen hastalar zaten benim horlamam ve apnem var diye geliyorlar genelde. Artık öğrendiler bu işin tedavisinin kolay olduğunu.
Biz hastaya şunu söylüyoruz. Bir insanın apnesi varsa nefes alınan organ burun. İnsanlar burnundan nefes alıyorlar. O zaman önce burnunu açmanız lazım ki nefes alsın. Burun niye kapanıyor? Onu çok rahat anlıyorlar. Eğer burnumun tek tarafı tıkalı diyorsa anlayın kemik eğriliği var. Deviyasyon dediğimiz kemik eğriliği var. Şimdi bir de sağ taraftaki burnumun kemiği tıkanıyor falan diyorlar. Burunda 2 tane kemik yok, bir tane. Yani şimdi böyle olursa burnu bu taraf kapalı, bu taraf çukur oluyor. O zannediyor ki sağ taraftaki kemik Evet, yani bir tane Evet. aslında. Şimdi burun böyle olduğu zaman burası çukur. Buradaki konka dediğimiz etler şişiyor. Büyüyor buraya doğru. Dolayısıyla burası da kapanıyor. Şimdi bu çok basit bir şey. Burayı çok kolay bir operasyonla, ki beraber giriyoruz ameliyatlara, siz de biliyorsunuz. Yani pek kimse inanmıyor ama yani işin gerçeği bu. Biz bu kemiğin eğriliğini, bu etin lazerle veya radyo dalgalarıyla küçültmesini, ağzının içinin düzeltilmesini, küçük dilin kesilmesini, yumuşak damağın sertleştirilmesi ameliyatını, Alper Bey de gayet iyi biliyorlar. Bazen ameliyatta görüyorlar. Beraber girmiştik. Bu ameliyat süreç olarak 15 dakika falan da yapıyoruz bunu. Hakikaten Aslında ameliyat gibi ve bile değil. müthiş Değil derecede aslında. Yani bir uyutarak diş yapıyoruz, çekimi hiçbir gibi. şey duymuyor. Ve müthiş derecede de çok fayda görülen bir şey. Böyle olan şey böyle oluyor. Rahat nefes alıyor, etler çekiliyor. Küçük dil sarkık, uykuda şimdi şöyle düşünün. Burnu açtık. İşlem bitmiyor. İkinci işlem, burundan dilin geçen uzaması. havanın nefes borusuna inmesi lazım. Şimdi şöyle karşı duvar, ağzınızın karşısı şu elim olarak düşünün. Evet. Burada yumuşak damak ve küçük dil var. Uykuda insanlar adelelerine hakim olamazlar. Bu küçük dil uzunsa, yumuşak damak gevşekse bu gelip burada arkaya yapışıyor. Dolayısıyla burnun arkasından, genizden aşağıya hava geçmiyor. Çok basit, aşağı yukarı 2-3 dakikalık bir müdahaleyle, lazerle veya radyo frekansla bu yapışan küçük dili buradan jit diye kesiyoruz. Kanama yok, dikiş yok, herhangi bir şey yok. Hemen hayata Ve bu geçebiliyor, hasta Tabii ki. yatmıyor. Yani hastalar zaten diyorlar ki hocam gece terlemelerim oluyordu. Allah razı olsun, terlemem herhangi bir şeyim kalmadı diyorlar. Peki hocam şunu soracağım. Kimi insanlara da maskeler veriliyor biliyorsunuz. Evet. Yani o maskelerle zaten uyumak çok zor olsa Mümkün değil gerek. yani, Mümkün evet. değil. Yani Şimdi bir insanın şöyle- suratında bir maskeyle uyumasını asla düşünemem ben zaten. Şimdi şöyle, birincisi dedik burnu açtık. Evet. İkincisi yumuşak damak ve küçük dili hallettik. Problem kalmadı artık. Burundan hava alıyor, aldığı hava nefes borusuna giriyor. Üçüncü problem şahsın kendisi. O ne? Opasite, kilo. Şimdi insanın yaradan öyle bir yaratmış ki ağzının, burnunu, vücudunun şekline göre yeteri kadar alacağı oksijene göre ayarlamış. Hadi bir 10 kilo fazlayı vücut kompanse ediyor. Ama 30 kilo fazlayla geliyor. Dolayısıyla 30 kiloya ilave oksijen lazım. Onu buradan aldığı yetmiyor. Yeter. Ya diyoruz ki bu kilonu vereceksin. Obezite merkezi var, diyet uzmanları var. Bunun dışında endokrinciler var. Bunlarla konuş, bu kilonu ver. Veremiyorsa mecburen o subap dediğiniz şeyi kullanmaları lazım. Eğer santral sisteme bağlı, beyne bağlı bir problemi varsa bu yapılan işlemlerden yeteri fayda göremeyebilir. Yani bir yumuşak dokularda felç var. O zaman subap veya maske önerilebilir. Ama maalesef dünyada ve Türkiye'de çok fazla gelen her hastaya, ki bu polisomnografi denilen bir uyku apnesi testi var. Bunu göğüs hastalıkları uzmanları yapıyorlar genellikle. Yani bizde pek ilintisi yok. Onlar da bu tip şikayeti olan, apnesi olan herkese subap ve maske veriyorlar. Ben genellikle söylediğim şartlar dışında subap ve maske kullanılmasına şiddetle karşıyım. Çünkü şöyle düşünün. Siz kesin kompresörlü- ameliyat diyorsunuz yani. Kesinlikle, yani bunun yani tedavisi varsa tedavi etmek lazım. Tedavi de edilebiliyor mu? Yani İşte medikal tedavisi tedavi bu. yani Burnun sadece şey mi? tıkanıklığını açıyorsunuz. Ağzının içini Bir hastanız- açıyorsunuz, bitti. Bir hastanız diyordu ki beynime kadar hava gittiğini hissediyorum artık. Evet. Yani Nefes hava alamayınca alamamak. tabii, değil Şimdi mi? bir de şöyle düşünün, yıllardır aynı burundan nefes aldığı için Evet. o zaman zannediyor ki böyle nefes alınıyor. Yani nefes almayı bilmiyorlar. Ameliyattan sonra nefes almayı öğren hocam diyor, hakikaten beynime kadar hava alıyorum artık diyor. Çünkü bilmiyorlar. Hep aynı burundan nefes aldıkları için
O zannediyorlar O nefes zannediyorlar. almak. Bir de bu kullanılan supap ve maske dediğimiz şey basınçlı, kompresörlü hava. Takıyorsunuz elektrik prizine, basınçlı hava Bir de veriyorsunuz. gürültü tabii ki başınızda. Şimdi dudağımız gibi ağzımızın içi, burnumuzun arkası, dudağımız gibi deri, mukoza dediğimiz deri. Şimdi basınçlı havanın bu mukozaya devamlı vurduğunu düşünün. Kurutur. Zamanla mukozanın yapısını bozuyor. Bozacak, tabii. Ameliyatta görüyoruz biz bu karşı duvar, farinks dediğimiz duvarın mukozası, yani üstünü örten örtü o basınca bağlı artık böyle parşömen kağıdı gibi oluyor, bozuluyor, gevşiyor. O da bir apne nedeni normalde. Santral sistemde bir problemi var. Adam kilosunu veremiyor. Dolayısıyla oksijene ihtiyacı var. Solunumu duruyor. O zaman kullanabilir. Ama normal şartlarda burnu kapalı. Hava alamıyor. Siz maske veya subapla hava verseniz ne olacak? Yumuşak damak gevşek, küçük dil uzun, buraya yapışıyor. Siz buradan hava verdiniz. Bu buraya yapışık. Nasıl geçecek oradan hava? Hocam bir Çok şey daha basit bir sormak ameliyat. istiyorum. Yani Ameliyat ameliyatı çok gibi kolay. düşünmemek lazım. Yani- Ameliyat gibi düşünmemek gerekiyor, evet. Ben bir kolay. şey daha sormak istiyorum, çok Tabii ki. merak ediyorum. Burun eti, yani Alerjileri, konkalar evet. dediğiniz, Hı. hani zaman zaman şişiyor, işte burnu kapatıyor. Zaman zaman onlar bir kendi haline geliyorlar böyle. Siz radyo frekansla veyahut da lazerle Aynen, dediniz, evet. küçültüyoruz. Eskiden şey yapılırdı, tamamen burun eti alınırdı. Bu çok doğru bir şey mi? Değil. Biz de öyle yapıyorduk. O zaman bunlar yoktu. Yani eskiden adam burnun eti çok şiş, tıkalı. Nasıl açacaksınız? Hepsini ya alıyordunuz. koterle yakıyorduk ya da kesip alıyorduk. Çünkü onlar burnu koruyorlar diye biliyorum ben. Tabii ki hem Evet. filtre görevi hem ısı regülatörü. Ama orada burunda üçer tane, yani konka dediğimiz etler 3 tane. Genellikle bu bahsettiğimiz öndeki etler yapılan müdahale. Yukarıdaki etlere dokunmayız hiç. Üst kısımda olanlara. Çünkü orası alerjinin blokaj yeri. O etlere dokunduğunuz zaman bu sefer alerjinin blokajı laringse, yani nefes borusuna iner. Ya bunun devamı astım zaten. Astım Ha? olur. O çok kolay. Yani burun alerjileri gerçekten çok yoğun. Çok basit bir yani eğer şahıs arada burnumun biri tıkanıyor, biri açılıyor diyorsa veya burada bir şey takılıyor yapıyorum diyorsa anlayın alerjisi var. Çünkü orada şöyle düşünün, burnumuzun içi mukoza, dudağımız gibi. Bunun üzerinde mast hücreleri denilen koruma hücreleri var. Bu hücreler bayanlarda deterjan, çamaşır suyu, parfüm, sigara dumanı, polen, kedi, köpek, yün, tüy gibi bazı maddeler, ki bunların çoğunun testi yapılamıyor, alerji testi. Bu tip maddeleri burnumuzun içindeki koruma hücreleri gördüğü zaman yabancı kabul ediyor, öldürmeye çalışıyor. O esnada burun etleri şişiyor ve bir salgı çıkıyor. Bunun adı histamin. Size verilen ilaçların adı da antihistaminik. Doğru. Bu kulağımız kaşındığında çıkan şey. Aynen, yani histaminin Değil mi? Şöyle içeriden tatlı tatlı bir kaşınır. Ben onu bazen tatlı tatlı kaşınır. Hani böyle bir kaşırsınız veyahut da işte tabii yapmamamız gereken bir şey ama Tabii ki. pamuklu çubuk kullanırız hep sürekli. Aha. Bunu kullandığımız zaman ben bazen yaparım onu. Hoş bir şey değil tabii ama yaparım. Yaptığım zaman da hep o refleksi Ya o çok uyandırıyor. Yani oradaki Yani çok sinirlerle bağlantılı bir şey mi refleksi bu? uyandırıyor çoğunda, evet. Yani evet. çoğu yani hapşırıyor, tıkanıyor ya oraya dokunduğunuz zaman. Şimdi ben size histamini anlatayım. histamin güzelmiş Histamin, ama. ana problem histaminde. Histaminin 3 tane reaksiyonu var. Kaşıntı, burnunuz kaşınıyorsa, hapşırma, 3. problemde akıntı. Akıntı önden gelmez. Normalde bütün insanlardan bir su bardağı salgı akciğerleri nemli tutsun diye akar. Bunu hiçbirimiz hissetmeyiz. Alerjiye bağlı, histamin reaksiyonuna bağlı akıntı arttığı zaman burada nefes borusunu yemek borusundan ayıran epiglot dediğimiz bir kapak var. Bu kapakta küçük de olsa bir takılma yapar. O da devamlı yaptırtırır. Eğer yapıyorsanız anlayın, kuvvetle muhtemel burnunuzda alerji var. %85 oranında. %10-15'te asit kaçağına bağlı reflü olur. Bazen de ikisi beraber olabilir. Yani alerji bu. Alerjide bu. de konka dediğimiz bu burun etlerinin yaptığımız müdahalesi en fazla 3 dakika sürüyor. Hastayı uyutmuyoruz. Diş hekimlerin diş dolgusundan çok daha kolay.
aynı iğneyi aynı uçla onlar kemiğe vuruyorlar, biraz acıtabilir. Biz burun etine vuruyoruz, anında uyuşuyor. Peki Hiçbir hastayı şey bayıltıyor duymuyorlar. musunuz? Hayır. Bayıltmadan Gerek yok, yapıyorsunuz. konuşuyoruz. Gerek 3 dakika sürüyor zaten. 3 dakika. Hiçbir şey duymuyorlar. Bu 3 dakikanın 2 dakikasını uyuşmayı beklemekle geçiriyoruz. Yaptığımız müdahale 1 dakika. Buruna tampon koymuyoruz. Pedi dediğimiz şu kadar bir bez koyuyoruz. İkisine de. 1 saat sonra alıyoruz, yürüyerek gidiyor. Ne güzel. Evet. Peki hocam, zaman zaman pozisyondan horluyorum diyenler de var. Yani Şimdi düz yatarsam böyle horluyorum. Bazen de oluyor o zaman Hayır, zaman. şimdi siz onu Benim yani... şimdi bir tane köpeğim Şimdi ben var size hocam, anlattım. yaşlandı, sürekli horluyor. Ben şimdi ona diyorum ki, adı da Kıtmir onun. Şşt Kıtmir, yan dön diyorum. Yazık, hayvan böyle bir sıçrıyor yerinde. Böyle dönüyor ve bakıyorum ki kesiliyor. Ama Çok şimdi enteresan. size ben anlattım. Bunun mantığı çok kolay. Yani bunu siz çözersiniz. Şimdi dedik ki karşı duvar. Burada da küçük dil. Şöyle olunca Şimdi yan yattığı zaman yana kayacak küçük dil. Pasaj açık. açık olacak. Sırt üstü yattığı zaman tamamı kapanacak. Yani mantıksal açıklaması çok kolay. Şimdi böyle kapatacak, böyle kapatacak. Dolayısıyla havanın bir kısmı geçecek. O zaman kendimizi teselli etmeyelim. Yok Yan canım, yatın. o pozisyondan Evet. oldu diye kendimizi Yani yok, teselli tamam, etmeyelim pozisyon diyorsunuz. onunla ilgili. Onunla yani ilgili. tıkanıklığınızın artması ve artmamasıyla ilintili. Sırt üstü yattığınızda tamamı kapanıyor. Peki, Küçük Yan dile yattığınızda yaptıklarınızda, kayıyor. küçük dile yaptıklarınızı da anlatır mısınız? Hani küçük dile de. Yani küçük dile yaptığımız müdahalede kesiyorsunuz küçük dili. lazerle veya radyo frekansla inanın 1 dakikada yapıyoruz. Küçültüyorsunuz. Yani uyuyor zaten hasta. Şu küçük dili düşünün, şuradan bir miktar çok hafif bırakıyoruz. Jıt yapıyoruz, bitti. Bütün hepsi bu kadar. Kanama yok, dikiş Hiçbir yok. şey yok. Yani hiçbir problem yok. Onun güzel. dışında ana kaynak yumuşak damak dediğimiz küçük dilin bağlı olduğu perde. Onun içine yine radyo frekans veya lazerle belli uçları var bu aletlerin. Belli uçlarda akım veriyoruz. Dolayısıyla yumuşak damak da biraz sertleşiyor, sallanmıyor kolay kolay. Bir de bademcikleri içine alan küçük dilin yanında bir perde var. Plika dediğimiz. Bunlara da uyguluyoruz. Bütün bu uygulamalar toplam 2-3 dakika sürüyor. Kanama, dikiş falan herhangi bir şey yok. Dolayısıyla da sorunu tamamen halletmiş oluyorlar. Evet. Şu var, yani bizim çok fazla ameliyat ettiğimiz yurt dışından gelen, ya geçen gün Kanada'dan geldi, birini Kanada'dan ameliyat. Ya Avustralya'dan geliyorlar. Çok basit. Hiç endişeleri olmasın. Çok basit, çok kolay müdahaleyle tamamen tedavi Mümkün olunuyor. diyorsunuz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi, hocamızın da anlattığı gibi tedavisi çok kolay. 3 dakikalık bir tedavi. Ağrı, sızı, hiçbir şey duymuyorsunuz. Hayatınıza devam ediyorsunuz. Horlamadan kurtuluyorsunuz diyelim. Horlama ve apne. Evet ve çok Evet. teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum.